Allahumma salli ala Muhammad wa sallim. Ya Jawmiraawo am, humtu haajeeji amin. Allah yaafo amin. Allah hokku min Jannatul Firdaus. Allah am, kala himɓe je tori yam do'a, wato Allah humtu haajeeji maɓɓe. Allah am, ko moye a andi haaje mum, a andi ɓilla mum, a andi sungulla mum. Jawmiraawo am, humtu haajeeji himɓe ɓe, ɓe fuu maɓɓe. Allah humtu haajeeji maɓɓe. Allah am, humtu haajeeji maɓɓe. Kala himɓe tori yam do'a fuu, Allah humtu haajeeji maɓɓe. Allah wo'in yaakeeji maɓɓe. Allah yaaru kuuɗe amin bo yeeso. Jawmiraawo am, Allah jaɓan amin. Allah jaɓan amin, Jawmiraawo wallu amin, Allah hokku min Jannatul Firdausi, Allah reenu amin be sarru duniya be laahira, Allah wo'in timmoode amin, Jawmiraawo am. Kala himɓe ko woni nder taarihi annabo'en fuu, Jawmiraawo hokku ɓe dalla no ɓe warira suudu maaɗa ndu tilimndu, suudu Kaaba ɗo. Allah hokku ɓe dalla no ɓe warira Makka. Kala mo woni nder taarihi annabo'en, debbo be gorko, kay ko ɓinngel on ngel ɗon nder reedu daada maangel, daada maangel may ɗon nder taarihi annabo'en. Allah hokku mo dalila no o warira kanko bo nyande o danya o mawni. Allah ni hokku ɓe dalila no ɓe warira ɓe wadda saarooji maɓɓe. Allah jaɓan amin minin warɓe bo. Jawmiraawo jaɓan amin albarka Kaaba maaɗa tilimndu ndu. Jawmiraawo jaɓan amin. Allah am mi torike ma. An woni toreteeɗo, an woni sinkanteeɗo, an woni doggitirteeɗo. Allah am, to min toraaki ma, mo min toroto? To min doggitiraay ma, mo min doggitirta? To min woyanaay ma, Allah am, mo min woyanta? An woni boyanteeɗo, an woni hokkoowo, an woni toreteeɗo. Jawmiraawo am, humtu haajeeji himɓe ɓe. Kala mo waɗi ƙaa'ida maako, o tori do'a bo, Allah andi haaje maako, tori haaje maako ɗum hayru o tori. Jawmiraawo humtu haajeeji maako. Allah humtu haaje maako. Ko haajeeji may 1000 on o mari, Allah humturi, Allah humturi. Mo waɗi ƙaa'ida be mo tammi waɗugo tora do'a pat, Jawmiraawo humtu haaje maako haa nokkuuje tilimɗe ɗo, haa Makkatul Mukarrama ɗo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Deerɗiraaɓe am, waɗe anniyaaji mon. Do'aaje kam min ɗon waɗa feere feere, insha Allahu. Assalamu alaikum. 6 71 54 47 41, lamba amin WhatsApp, 6 99 65 18 20, lamba appel. Ɗum deerɗiraawo mon Aminullahi Ngawndere. Hannde alan, min juuli haa Masjidil Haram, min ɗon hoota. Min juuli haa suudu Kaaba. Min ɗon hoota, insha Allahu, nyaloomaare tilimnde nde, nyaloomaare alat. Ngam may Allah jaɓane.